Un régime nouveau, favorable à la France. Six fils désolés ramena l'espérance, sans ramener la liberté. Cependant, d'un tirant la tête abominable, teignit aussi de sang l'échafaud redoutable que ses proscriptions avaient alimenté. À peine revenu de ses horreurs profondes, le vaisseau de l'État voguait au gré des ondes, et, privé de pilote, baissant son orgueil, flottait de gouffre en gouffre et d'écueil en écueil. Un grand homme paraît, il commande l'orage, des passagers surpris raniment le courage, et tous ceux qui l'arrachent aux destins hérités, pour prix de leur salut, cèdent leur liberté. Brisant ces libertés, qui n'étaient plus qu'un rêve, sur le sceptre conquis il dépose son glaive. La France à lui s'enchaîne et grandit sous sa loi. Ainsi jadis, au bord du Tibre, il fallait des Brutus avec le peuple libre, il fallut un César avec le peuple roi. Mais César se croit Dieu, car il voit qu'on l'adore. Au point le plus sublime, il est trop bas encore. Il se trouve à l'étroit dans ses vastes états. Et, pour laisser régner sa grandeur solitaire, il voudrait étreindre la terre, dût-elle éclater dans ses bras. Pour parvenir au but où son orgueil aspire, pour couvrir l'attentat fait à la liberté, sur une autre divinité, il concentre l'amour des Français en délire. Au son du clairon belliqueux, ils accourent sous ses bannières. Partout ils vont audacieux, briguer ses faveurs meurtrières, car pourprés d'un noble trépas, elle leur offre de la gloire. C'est Bellone, c'est la victoire, c'est la déesse des combats.